Пенсионная реформа действительно становится, похоже, главным политическим вопросом этого лета, и голосование по ней ожидается как раз на той самой финальной пленарной неделе перед каникулами. Впрочем, до сих пор нет уверенности, что за эту реформу наберется 226 голосов. Сегодня поддержать правительственный проект призвали представители экономического блока Кабмина, советники и эксперты правительства. Оксана Маркарова, первый замминистра финансов Украины, обещает, что в течение следующих 7 лет удастся сбалансировать пенсионный фонд и сократить дефицит, который сегодня достигает огромной суммы – 141 миллиард гривен. В Кабмине напоминают, что без этой реформы просто не удастся повысить пенсии для миллионов украинских пенсионеров. Коли ми дивимося на рівні конкретної людини, пенсії у нас абсолютно мізерні і не такі, на які люди заслуговують. Тому саме зараз ми всі разом виступаємо за те, щоб пенсійну реформу було проведено. Це вже не просто важлива реформа, яку треба зробити, це необхідність сьогодення. Це нам дозволить в довгостроковій перспективі за 7 років збалансувати пенсійний фонд, і це плюс для бюджету. А підняти пенсії пенсіонерам це дозволить уже в жовтні. І це підняття пенсій для 9 мільйонів пенсіонерів.